Уе зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Социалон объектты арӕзтадмӕ лӕмбынӕг цӕстдард. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ кусӕг балцы уыдысты Рахизфарсы районы. Ахсджиаг мадзалы тыххӕй нӕ программӕйы. Фарӕстӕм уӕладзыгмӕ фистӕгӕй цӕуын бон цалдӕр хатты ӕнцон хъуыддаг нӕу, уӕлдайдӕр та карджын адӕмӕн Московская уынджы бирӕфатерон хӕдзары цӕрджытӕ тыхсынц. Сӕвзӕрд уавӕрӕй лифт сӕ хӕдзары ис, фӕлӕ ныр цалдӕр мӕйы нӕ кусы, кӕдӕй баивдзысты, уый радзурдзыстӕм. Службӕ чи кӕны, ӕфсӕддӕтты милицӕйы чи кусы, се ппӕтӕн дӕр сты, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг ахсджиаг. Мысан акъуырын уыимӕ цыбырдӕр рӕстӕгмӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыд практикон ӕхстытӕй ӕппӕтуӕрӕсеон турнир 60 адӕймаджы бӕстӕйы алы регионтӕй ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад. Президент Владимир Путин фӕндзайӕстӕм ӕфсадӕн радта гвардионы кадджын ном. Куыд зонӕм, афтӕмӕй фӕндзайӕстӕм ӕфсад сӕрмагонд хӕстӕ ӕххӕст кӕны Запорожьейы. Ахӕм ном аккаг ма сси 332-ӕм Сырх тырысайы вертолетон хицӕн полк. Цӕгат Кавказы федералон зылды коррупцийы ныхмӕ мадзӕлттӕ барадон фӕтк ӕххӕст кӕныны ӕмӕ ӕдасдзинады фарстаты фӕдыл ацыд сӕрмагонд ӕмбырд. Амыдта Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайка. Видеобастдзинады руаджы дзы архайдта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис дӕр. Ныхас цыд терроризмы ныхмӕ мадзӕлттӕ фӕтыхджындӕр кӕнын, ахуырадон уагдӕтты, стӕй адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, ахӕм бынӕтты. Ӕмбырды райдиан Юрий Чайка фӕнысан кодта, ацы фарста уӕлдай ахсджиаг кӕй у сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕг. Куыд ма загъта, афтӕмӕй техникон ӕгъдауӕй сӕххӕст кӕнын бантыст ахуырадон уагдӕттӕ, стӕй стыр куыст бакодтой педагогтимӕ дӕр. Юрий Чайка ма куыд загъта, афтӕмӕй ӕргом здӕхт цӕуы фыдракӕндты профилактикӕмӕ дӕр. Дзанайты Барис бафиппайдта, регионы дӕр уыцы фарстатӕм цӕуы бӕрнон цӕстдард. Фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ Цӕгат Ирыстон цӕттӕ у нӕуӕдз ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕвддӕсӕм хайы проценты. Республикӕйы артаг-энергетикон комплексы ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады объектты цӕттӕдзинадыл дзырдтой сӕрмагонд штабы ӕмбырды, амыдта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Фарстамӕ ӕркастысты профилон министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты разамонджытӕ. Барадхъахъхъӕнӕг ӕмӕ цӕстдарӕг органты, стӕй энергетикӕ ӕмӕ хъармӕй ифтонг кӕныны куыстуӕтты минӕвӕрттимӕ. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Таматы Майраны ныхӕстӕм гӕсгӕ, районы куыстытӕ цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ. Алы районы сӕргълӕууӕгмӕ дӕр премьер байхъуыста хицӕнӕй. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй цӕттӕдзинады паспорттӕ хъармдӕттӕг куыстуӕттӕ хъуамӕ райсой фыццӕгӕм ноябрьмӕ, районтӕ та фынддӕсӕм ноябры онг. Коллеги, мы с вами совместно проводим работу и готовим республику к отопительному сезону. Наша самая главная задача, чтобы все объекты работали в штатном режиме. Комфорт проживания наших граждан на территории республики – это приоритетная наша задача. Не мзӕххон Уалыты Алыксандр хорзӕхгонд ӕрцыд Ирыстоны намысы майданӕй. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайы фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ. Тохы рӕстӕг райста схъисцӕф ӕмӕ ныр ис реабилитацийы. Майданӕй йӕ схорзӕх кодта республикӕйы парламенты депутат Уататы Зелимхан. Ӕфсӕддонӕн раарфӕ кодта, уыимӕ фӕнысан кодта ӕфсӕддоны хъӕбатырдзинад. Мадзалмӕ архайдтой хъайтары бинонтӕ. Я рада, что Сӕрыстыр дӕн, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ мӕ сӕрыхицау ахӕм лӕгдзинад кӕй ӕвдыста, уымӕй. Архайдта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын, мӕ сӕр дзы бӕрзӕндты хӕссын. Сӕ фатертӕм бахауын Московская уынджы 18 бирӕфатерон хӕдзары цӕрджытӕн у фӕлварӕнау. Ис дзы фараст уӕладзыджы, стӕй, чи нӕ кусы, ахӕм лифт. Ӕмӕ кӕд фӕсивӕд бынтон афтӕ нӕ тыхсынц, уӕд хистӕр кары адӕмӕн сӕ бон нал у лыггӕнинаг фарстайӕн быхсын. Лифт баивынӕй сын зӕрдӕ ӕвӕрынц рацарӕзты программӕмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ сӕ хъӕуы цалдӕр азы ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Я разговаривать уже не могу, потому что я на второй этаж поднялась. Карджын сылгоймӕгтӕн дыккӕгӕм уӕладзыгмӕ дӕр схизын ӕнцон нӕу. Лифт нӕ кусы ныр 3 мӕйы. Московская уынджы бирӕфатерон хӕдзары ис фараст уӕладзыджы. Куыдзиаты Зара цӕры ӕртыккӕгӕмы. Фатермӕ бахауын ын вӕййы ӕцӕг фӕлварӕн. Лифт хъуамӕ уа ӕнӕмӕнгӕй, уымӕн ӕмӕ ам цӕры рынчынтӕ дӕр, зӕрӕдтӕ дӕр, ноджы ма уӕлдӕр чи цӕры, уыдонӕн та бынтон зын у ӕрцӕуын, ссӕуын та вообще дӕр тынг зын у. Мӕ уымӕ гӕсгӕ кӕнын хъӕуы, адӕмыл мӕт кӕнын хъӕуы. Алцӕуыл дӕр адӕм ӕртӕккӕ, куыд ӕй зӕгъон, нӕ зонын, баззадысты ӕнӕ цӕстдаргӕйӕ. Фӕстаг хатт хӕдзары лифт баивтой 30 азы размӕ, фӕлӕ уӕддӕр ногы бӕсты сӕвӕрдтой, раздӕр пайда кӕмӕй кодтой, ахӕм лифт. Ам дӕр дзы пайда кодтой зӕрдӕхсайгӕйӕ, фехӕлд-иу арӕх. Лифт, когда еще работал в последнее время, у нас по квартирам мебель трясется. Зайти, даже когда работает лифт, мы боимся. Или сорвемся, или застрянет кто-то. Ну, страх. Поставили старый лифт. Вот. И говорят, что лифт негодный, ни, ремонту не подлежит. Раз он негодный и ремонту не подлежит, значит, его нужно поменять. Техникон къуылымпыдзинӕдтӕ аиуварс кӕныныл цӕрджытӕ архайдтой сӕхи тыхтӕй. Цы ӕхца ӕрӕмбырд кодтой, уымӕй-иу баивтой лифты хӕйттӕ, фӕлӕ уый фаг нӕ уыд. Давление мын тынг бӕрзонд вӕййы ӕмӕ мӕм скорый мӕгуыр куы 3 сахатыл ӕхсӕв, куы кӕд вӕй, куы дыууӕйыл, представьте, уыдон дӕр куы кӕдӕм, куы кӕдӕм нӕ, ӕмӕ къахӕй уыдонӕн ӕнцон нӕ вӕййы, мӕм лӕф-лӕфгӕнгӕ хъуамӕ цӕуой уже уыдон дӕр. Лифт-иу куы нӕ куыста, нӕ, уӕд-иу нӕхӕдӕг ӕмбырд кодтам ӕхца, куст нӕхӕдӕг адӕм. Ӕмӕ-иу нӕхи тыххӕй, ӕмӕ-иу ӕхца радтой, кӕмӕй радтой, мӕ бон зӕгъӕн нӕу. Ӕмӕ-иу зӕронд мотор раппӕрстой кӕцӕйдӕр, ӕмӕ-иу нӕхи сӕвӕрдтой. Уже ӕртӕ хатты афтӕ ӕмбырд кодтам. Еу бон ку коса, къуӕре ба точно нӕ косуй. Инвалидность мӕмӕ ес, то же самое скорый вызывать кӕнун, ма куд мӕхуӕдӕг ба мӕ бон нӕ хезун. Дӕлӕмӕ ма кое-как, уӕлӕмӕ ба очень тяжело. Хӕдзар хауы ӕвдӕм разамынддӕттӕг компанимӕ. Ӕххуысы фӕдыл сӕм цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ фӕсидтысты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ног лифт сӕвӕрын ныфсытӕ бавӕрдтой ацы аз. Было заявление наше, коллективное, в домоуправление. 23 год проходит уже. Где лифт? Где лифт? Писали заявление в январе месяце до этого. Вот. Они никак не среагировали. Вот сейчас мы написали второе заявление. Они вот сейчас засуетились, сделали переоценку лифта. Ну и сказали, что лифт работать не будет. Если будут менять, то будут его менять в течение года только, потому что у них таких домов очень много. Лифт баивӕн уыдзӕн бындурон цалцӕджы программӕйы фӕлгӕты, фӕлӕ уӕдмӕ та цӕрӕнуӕтты коммуналон, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй лифты техникон уавӕрӕн дзуапп дӕтты хӕдзарӕн разамынддӕттӕг управлени. Управляющие организации, которые обслуживают лифтовые оборудования, они должны следить за содержанием и управлением общего имущества многоквартирного дома, куда включается в том числе и лифтовое оборудование. Значит, лифты с истекшим нормативным сроком службы также ежегодно подлежат обследованию специализированной организации. По итогам обследования дается заключение, и как раз-таки в заключении те недочеты, которые устанавливаются специализированной организацией, управляющей компании, они должны быть незамедлительно устранены. Не сфӕлдыстадон къордӕн телефоны бастдзинады руаджы бантыст хӕдзарӕн разамынддӕттӕг управленийы директор Козаты Виталиимӕ аныхас кӕнын. Куыд радзырдта, афтӕмӕй лифт нӕ ацыд сӕрмагонд иртӕст. Уымӕ гӕсгӕ йын йӕ техникон уавӕрмӕ нал ӕнтысы зилын. Если бы была бы хотя бы малейшая возможность, экспертиза была бы удовлетворительная, и я бы все бы делал для того, чтобы лифт работал. Я этот дом знаю не первый год, я знаю, что там и больные, и старики живут. Но по предписанию, ну вот по, вообще-то надо менять или модернизировать. Ну, легче его поменять по программе капремонта. По итогам инвентаризации, значит, остается порядка 160 лифтовых оборудований, которые также со статусом, с истекшим нормативным сроком службы и которые также подлежат замене. В составе вот этих 160 лифтов лифт, расположенный в многоквартирном доме по адресу Московская, 17. Лифтон хӕдзарады рацарӕзты программӕ республикӕйы ис 2010 азӕй нырмӕ. Ацы аз баивтой 44 лифты. Хъӕуы ма ноджы фӕндзай, фӕлӕ йӕ пайда кӕныны ӕмгъуыд кӕмӕн фӕцис, ахӕм лифтыты нымӕц у 160-мӕ хӕстӕг. Се хсӕн Московская уынджы хӕдзары лифт дӕр. Уыдон ивд ӕрцӕудзысты 15 февралы 2025 азы онг. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Мелкаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Теоретикон ӕмӕ практикон зонындзинӕдтӕ технологон амалхъомады тыххӕй базонын ӕмӕ хи бизнес-компетенциты раиртасын. Ацы темӕимӕ баст уыд Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты цы тренингтӕ райдыдтой, уыдон. Архайынц дзы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны 300 студентӕй фылдӕр. Мадзал сарӕзта Пятигорскы паддзахадон университет. Йӕ сӕйраг нысан у студентты курдиат амалхъомады раргом кӕнын, бацӕттӕ сӕ кӕнын ацы къабазы кусынмӕ. Эксперттӕ та сты тренертӕ ӕмӕ специалисттӕ менеджмент ӕмӕ разамынды къабӕзты. Мадзал ахӕсдзӕн 27 сентябрьмӕ. Бацархайыны тыххӕй дзы хъӕуы тренинги предпринимательских компетенций, зӕгъгӕ, проекты платформӕйы регистраци скӕнын. Кӕронбӕттӕны алы архайӕгӕн дӕр ратдзысты сертификат. Студенты, которые проявят сегодня себя. Йӕхи хорз чи равдиса, уыцы студенттӕн фадат уыдзӕн Пятигорскы университет цы сӕрмагонд программӕ ӕххӕст кӕны, уым бацархайын. Уый уыдзӕн уӕрӕхдӕр мадзал, уыдзӕн алывӕрсыг, цӕудзӕн дыууӕ мӕй дӕргъы. Студенттӕ проектон командӕты хыгъды араздзысты, зӕгъӕн ис, ӕмӕ стартаптӕ. Кинойы хӕдзары уыд киноныв «Мой брат доктор Мольс»-ы премьерӕ. Йӕ режиссер Цӕлыккаты Вадим. Документалон лентӕ у бельгиаг бинонты тыххӕй, уыдон кӕддӕр алыгъдысты Уӕрӕсейӕ. Ӕвдисы дыууӕ ӕфсымӕры ахастдзинӕдтӕ. Хистӕр Серж цӕры Брюсселы. Кусы дохтырӕй, хистӕр Алексей у менеджер Мӕскуыйы. Киноныв истой дыууӕ азӕй фылдӕр. Уалдзӕджы равдыстой Мӕскуыйы, сӕрды та Бельгийы, сси 15-ӕм ӕппӕтадӕмон кинофестиваль «Русское зарубежье»-йы сӕрмагонд дипломы аккаг. На мой взгляд, это очень качественная работа. Я сужу, не могу судить как профессионал, но сужу как зритель. И как зрителю мне очень понравилась параллель, которую провел режиссер. Почаще хочется видеть таких качественных документальных фильмов, особенно на базе Северной Осетии, Кавказа. То, что Вадим Цаликов показал свой фильм в наших стенах, это большое событие, потому что это большой режиссер, признанный, у него очень много наград, кинонаград, признаний много получил. За молодежи надо внимательно посмотреть в эту сторону, пока Вадим преподает, пока он этим занимается, это надо обязательно использовать, потому что нашему региону обязательно нужны кадры. Аивадуарзджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй кинонывы зӕрдӕмӕ арф чи хъары, ахӕм сюжет ис. Адӕймаг ахъуыды кӕны йӕ цардыл, йӕ хӕстӕг адӕмыл. Заметьте, вот что для меня тоже было очень ценно. В финале он говорит очень интересную, интересные, наверное, для европейцев, но очень правильные слова для нас, что когда в семье остается старший брат, он всю тяжесть берет на себя. Мысан згъоргӕ-згъорыны кӕнӕ зынарӕхст бынатӕй акъуырын, уымӕй дӕр цыбыр рӕстӕгмӕ практикон ӕхстыты спорт ӕнцон нӕу, уыцы-иу рӕстӕг хъуамӕ бирӕ ӕууӕлтӕм здахай де ргом. Бӕстӕйы 60 дӕсны ӕхсӕджы ӕрӕмбырд сты Цӕгат Ирыстоны. Ерыс кодтой ӕрымысгӕ цауты архайгӕйӕ. Цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ сын ӕрхъуыды кодтой, ацы хатт ӕмӕ чи рамбылдта, уый базыдта Дзӕдзойты Фатимӕ. Мысӕнттӕ сты алыхуызон дӕрддзӕг ӕмӕ бӕрзӕнды лӕвӕрд, ӕхсын та сӕ хъӕуы зынарӕхст бынӕттӕй кӕнӕ, зӕгъӕм, згъоргӕйӕ. Практикон ӕхстыты спорты ӕппыныдзух хъӕуы ныфс ӕмӕ цӕрдӕгдзинад ӕвдисын. Ӕмӕ кӕд ӕрымысгӕ цаутӕм гӕсгӕ архайынц, уӕддӕр царды ӕцӕгдӕр цы уавӕртӕ сывзӕры, уыдонмӕ хӕстӕг сты. Дырысдзинад, тагъддзинад, ӕдасдзинад – ахӕм сты ацы спортӕн йӕ ӕртӕ сӕйраг принципы. Ам та ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ блокпостмӕ ӕрбабырстой. Ӕхсӕджы хӕдтулгӕйы бадгӕйӕ хъӕуы дыууӕ мысаны акъуырын рудзынгӕй, ӕртыккаг мысан машинӕйӕ рахизгӕйӕ, дыууӕ ӕхсты риу фӕкӕн, иу сӕр, алы уысм дӕр нымад у. Адӕймаджы амынӕтӕй суӕгъд кӕнын, гранат фехсыны фӕстӕ ӕнӕфӕивгъуыйгӕйӕ фехсын, ныхмӕлӕууӕджы позицитӕм штурмӕй бабырсын, хӕслӕвӕрдтӕм хи рагацау зын у бацӕттӕ кӕнын. Бӕстӕ иугонд командӕйы сӕйраг тренер Хъантемыраты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, архайджытӕ сценаритӕ базонынц ӕрмӕст ерысты хӕдразмӕ. Ацы ерысты конд сты дӕс упражненийы, алы упражнени дӕр уыдзӕн хицӕн фарстатӕ, уымӕн ӕмӕ кӕм машинӕ ӕхсын, кӕм сӕрбынмӕ ӕмӕ службӕ чи кӕны, ӕфсӕддӕттӕ милицӕйы чи кусы, се ппӕтӕн дӕр сты, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг ахсджиаг. Турниры ис спорты мастеры ном райсӕн. Ацы аз ӕрбамбырд кодта ӕхсаймӕ ӕввахс архайӕджы. Се хсӕн куыд профессионалон спортсментӕ, афтӕ алыхуызон тыхы структурӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Модификацигонд къласы дамбацайы ӕхсынӕй хуыздӕр разынд Николай Бобков. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕлахиз фыццаджыдӕр аразгӕ у психологон цӕттӕдзинадӕй. Если длинный матч идет, у каждого стрелка в какой-то момент наступает период, когда он начинает делать ошибки, ошибаться. Чем человек больше, более подготовленный, тем меньше ошибок он сделает. Спорт мне очень нравится, он отражает самооборонную тематику стрельбы, заставляет думать. Он сложнее и интереснее. В этом спорте вообще всегда очень дружественное настроение в каждом скводе. Стрелки поддерживают друг друга, помогают построить оптимальную стратегию для выполнения упражнения, болеют друг за друга. Атмосфера, она всегда позитивная. Турнир хуыйны 2004 азы сентябрь, зӕгъгӕ. Ныр дзы 12 азы дӕргъы ӕрымысынц Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы амӕттӕгты ирвӕзынгӕнгӕйӕ фӕмардуӕвӕг сӕрмагонд дӕлхайӕдты Альфа, Вымпел ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджыты нӕмттӕ. Ӕппӕты разӕй ацы ерыс у мӕнӕ уыцы лӕппуты номыл конд, кӕцытӕ сӕ удтӕ радтой нӕ сывӕллӕтты мӕнӕ сылгоймӕгты чи бахъахъхъӕдта Беслӕны хъӕумӕ, нӕ цуры чи рбалӕууыди мӕ сӕ хӕс чи бафыста, уыдоны номыл. Мах сӕ хъуамӕ макуы рох кӕнӕм. Уыдон сты мӕнӕ алы ирон адӕймагӕн, Ирыстоны цӕрӕгӕн не фсымӕртӕ. Ӕмӕ кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ сын мах сӕ ном хъуыды кӕнӕм. Мах махӕн нӕ бон баци мӕнӕ ацы ерыстӕ саразын, ма афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕ номы хъуыды кӕнӕм. Алыхуызон дисциплинӕты фыццаг бынӕттӕ райстой Андрей Семенов ӕмӕ Дмитрий Ляховец Стъараполӕй, стӕй Танделаты Сослан Хуссар Ирыстонӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ныр та раздӕхдзыстӕм республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барисы кусӕг балцмӕ. Министрадты разамонджытимӕ уыд Рахизфарсы районы, бабӕрӕг кодтой национ проекттӕ ӕмӕ инвестицион программӕтӕм гӕсгӕ цы социалон объекттӕ арӕзт цӕуынц, уыдон: скъола, культурӕйы артдзӕст ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзар, уыимӕ сывӕллӕтты парчы рацарӕзт. Калоты Дзерассӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Хъӕууон цӕрӕнбынӕтты райрӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ Бруты скъолайы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕндзысты нырыккон кълӕсты. Скъола ӕххӕст уыдзӕн ӕппӕт ног ифтонггӕрзтӕй, пайда кӕндзысты компьютертӕ ӕмӕ ӕндӕр технологитӕй. Ныридӕгӕн бӕстыхай цӕттӕ у 75% бӕрц, тагъд рӕстӕджы объект раттынвӕнд кӕнынц. Идет финишная отделка, благоустройство завершаем. Когда мы ее откроем? Я думаю, в сроки, оговоренные контрактом, даже раньше. Даже раньше мы идем чуть-чуть с опережением графика. Сӕйраг арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц Беслӕны аварион хӕдзӕрттӕй цӕрджыты цы ног фатертӕм раивынмӕ хъавынц, уыдоны дӕр. Ацы хӕдзарӕй сын рахай кӕндзысты 34 фатеры. Ӕдӕппӕтӕй районы сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 102 бинонтӕ. Куыстытӕ цӕуынц национ проект «Жилье и городская среда»-йы фӕлгӕты. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг арӕзтадон куыстытӕ кӕны фӕткмӕ гӕсгӕ. 10 бонмӕ сӕвӕрдзысты хӕдзары сӕр, бавналдзысты мидӕггаг куыстытӕм, цӕмӕй ног 2024 азыл цӕрджытӕ сӕмбӕлой ног хӕдзӕртты. Проект сам в соответствии с соглашениями с Минстроем должны мы закончить до 1 сентября 2025 года. Мы же, республика, заканчиваем этот этап, который дома признаны были аварийными по состоянию на 1 января 2017 года, вот в этом году, то есть в течение 2023 года, и мы со следующего года перейдем на другой этап. Дома, которые были уже признаны аварийными с 1 января 2017 года по 1 января 2022 года. То есть идем нормальными темпами в реализации этих отселения граждан с аварийного домов. Дарддӕры объект хъӕбӕрхоры завод инвестицион проектмӕ гӕсгӕ ам сӕ бон у продукцийы 200 000 тоннӕйы бӕрц уадзын ӕмӕ уый ӕрмӕст афӕдзмӕ. Ахӕм гӕнӕнтӕ фаг сты канд регион сифтонг кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт бӕстӕ дӕр. Уӕвгӕ хъӕбӕрхор ӕлхӕнынц фӕсарӕнтӕй дӕр. Куыстуаты сӕйраг нысан – бынӕттон продукци парахат кӕнын ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы. Более 170 рабочих мест новых создано. Это зарплаты, это налоговое отчисление, естественно. Поэтому этот проект мы поддерживаем. Мы сейчас будем заниматься на уровне Министерства экономического развития Российской Федерации, чтобы предложить этот проект в качестве прорывного проекта, который входит в модель экономического развития нашей республики. Поэтому во всех отношениях проект полезный, нужный для республики, для района, да и для страны. Культурӕйы рагондӕр галуаны арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый бынаты федта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Куыстыты фылдӕр хай нырма разӕй ис. Объект ис ӕвзӕр уавӕры, рацарӕзты фӕлгӕты ам ахсджиаг у канд раздӕры хуыз бахъахъхъӕнын нӕ. Премьер уӕлдай ӕргом аздӕхта бӕстыхайы фидӕны ифтонгадмӕ. Бабар кодта раиртасын бӕлвырд, цавӕр ифтонггӕрзтӕ дзы ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа, уый. Вы должны примерно уже понимать, какое оборудование необходимо. Дом культуры, вы уже видите, что у вас здесь, значит, сцена, там, соответственно, кабинеты, где люди репетируют, там, остальные все мероприятия. Вот и просчитайте. Сообразно функциональным особенностям каждого А что здесь помещения. предполагается? Здесь будет зрительный зал. А в других помещениях что будет? В зрительном зале что нужно? Какое оборудование? Безусловно, экран, Кинотеатр безусловно, как, да. одежда Так я вот сцены. это вас и спрашиваю, пожалуйста, все вы это просчитайте, проанализируйте. И мы, чтобы уже заранее понимали, что нам необходимо, и все. Подрядон куыстуат тагъд ӕххуысы дӕлстанцӕйы куыстытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ сӕххӕст кодта, снысан кодтой ног къорд. Куыстыты бӕрц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чысыл нӕу. Поликлиникӕйы бындурон цалцӕг та цӕуы фӕткмӕ гӕсгӕ. Уыцы иу рӕстӕг архайынц материалон-техникон бындуры рацарӕзтыл. Ног ифтонггӕрзтӕ снысан кӕндзысты регионы хуыздӕр специалисттӕ. По оборудованию что у нас? Перечень уже определен. Вместе сейчас идет согласование с Минздравом нашим региональным. И сумма уже определена, перечень сейчас согласовываем. Но помимо этого мы готовы в рамках национального проекта тоже поучаствовать. И крупное диагностическое То есть вы оборудование закупить. параллельно, Да. да, вот это все проведите, чтобы, значит, как будет больница готова, значит, сразу было оснащение современным оборудованием, и уже начинала функционировать она. Ацы скъолайы дуӕрттӕ куы байгом кӕна, уӕд Беслӕны уыдзӕн айсӕн ахуырдзауты дыккаг сменӕ. Арӕзтад ис йӕ тӕмӕны, цӕмӕй куыстытӕ тагъддӕр цӕуой, уый тыххӕй архайынц къӕпхӕнгай. Актон ӕмӕ спортивон залтӕ афойнадыл раттын нӕ бантысдзӕн. Цалцӕггӕнӕн ӕрмӕджытимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ кӕй ӕййафынц, уымӕ гӕсгӕ бавнӕлдтой ӕндӕр куыстытӕм. Фӕлӕ специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ уыдзысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕххӕстгонд. В декабре еще недели 3 уйдет на получение акта ввода в эксплуатацию. То есть завершение строительства это не значит, что акт Но он будет обещал к получен. 1 декабря сдать. И посмотрите, здесь сколько благоустройства надо еще сделать. Там вот та часть совершенно еще внутренняя не тронута. если Не посмотреть. тронута, да? Много еще. Там видно будет с той стороны. Смотрите, еще раз, мы заручились, что этот объект будет сдан. Будет сдан. То есть его нужно сдать качественно. Уӕлдай ӕргом сӕрмагонд ӕмбырды рӕстӕг премьер аздӕхта горӕты фӕндаггон куыстытӕм. Цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, фӕндагыл канд хӕдтулгӕтыл кӕй нӕу зын цӕуӕн. Дзанайты Барис ма иу хатт фӕнысан кодта, фӕндаггон кусджытӕ цалцӕг хъуамӕ сӕххӕст кӕной афойнадыл, ахсджиаг у хӕрзхъӕд куыст бакӕнын. Калоты Дзерассӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.